cheve, ina asa hipau kapesü akighini gholono, kümtsü aloveghi, ishi Jubilee shi akeu kiye, ninguno Alhou shipeghi tipau gholono shiani, akishele qoghi tipau gholono phani, eno Alhou shilo keu ghi tipau gholo ke, ketoghono no lakhi shipesü tsa akeu ye. Alhou tsa no topa akeu no, akemi pheveni, apiagha khivetsüni, amu kishimi pheveni, akughu khakhini, ipi Alhou tsala no ipi tiye Jubilee tsala ye tipau tsala ke ipi akimije tipau shipesü püani. Tipaqo ghenguno ghi sü shipüzü, hei kukho kiphe, eno khunala la alolo kümsü pe kucho Jubilee hipau lo sü akeu ye. Ni pipa, ni pinishe pupa amlo ina aki qopela alo vipenge ghenguno. Ni pe aga pupa amlo ishi aki qopela alo vipenge ghenguno. Atho kama ashi puku lono soin tsümo püzü kama la aki qopela alo ino penge tsala shi penge ke po pi phemo pe namu. Omlo akho nongo tishi khatha shi la ga ye. Tipaqo ghenguno sa shi ke ono, na, kukho kiphe shi ke Abdullah, Abdul Ghani akini shivene. Apu Alhou kikimiye, Ampeu Jisü khuivui lakeu, akimtheu ngu lokivi lokiqi, ningu kümtsü lau akeu, küvü ye kipde ithulu püzü Alhou she shikimthi ani. Ishi kije hi kuhoi lo ghili va keno, mghalu va pütsa ke ipi Alhou je pipe ani, Alhou je sükha ani. Küsükinimi sani kemu alokivi tsala hipau lo, alokivi hipau lo süni ipu sa apla ghi ighi keqo aküsü lono kukhove tsa ke ita kushani, ipu kukhove süpeni. Kukhotu qo mlo ghi me shipüzü, amlo ghi me tipau ye, akimi vilo pimla, anipu vilo pimla, atianu ghi apaza vilo pimla keu mlo ghi me xapusü. E aho hipau lo kuno lo süni ipi ghi aghi aye. Amlo ghi me ti alo, amlo ghi me alo kumka tipau lono, panongu kha khiphe süpeni. Khunala, pikiphe shimo kemu, akishelo ake toi kike, akikihu lo ake toi kike, piphemo ipi kümsa pla mu. Kutomo shaghi, kitila shaghi mu, tipi tigha, tipi ashe, tipau, ntsü kepu shani kemu, nlo kepu shani kemu, ino kutu uve tsüni, ishi Jubilee je lono, ipi kümsü kemi hile aghi aye. Apu Alhou no, pano shou kümgha tsü peni. Pano no timi kipimi khivetsü ke toi, Alhou no pano kipimi khivetsü peni. Ishi Jisü je lono iphane. Amen. Akisha kikiu sükümsa akikho pesü ni kuloküsü lo kizü lo kütsü pagani. Pavlo kula jo akeu toi. Pano atsala dau lo ke kivi ningu khula kümgha phatsüno. Ningu pelo na ghi alo kivi shi kükümgha Jubilee hipau ningu shilpeke. Shelo shighi, iwu akikiu pesü, küpülümi, Alhou chini kile chelo vekemi kümtsü lo küsa chelo ani. Ovekeu tsala lo, asüngna kanano, anyezü pije ghi, apti khutsü pe pa keu, ishi nina chumbelo na ghi, alo kivi shishi ghile hol peke, Jisü si lo ghila kemi kümtsü khlo kükümgha shilpeni. Ningu ho boka shighi Alhou tsala ki ishi pisini. Ampeu sümsa no pa laghi lo chekemi lo kivi pu. Khuno no pa zakütsü gholu ni keno alo kivi pu. Noye olkhi ouno mlakhulu kiu khathi chulu nani. Noye alo kivi shi nani. Eno kini kulu shilu nani, Alhou tsa pisü eno chuluni vekilo, kümtsü khlo Alhou no kümgha süpeni. Hukuthu kighini, ino Akhai Pastor Kieshe Baptist Church, niu Pastor pelo ni ghi, hukuthu kighini shive süpeni ke niu Pastor kusulani. Akighini shiveni. Akimthi Alhou. Akughushu kükau. Aje kipilo akishe akikiu asükümsa kümtsü pe otsani. Noye kimiye kini lhou ke. Noye küpü kini lhou ke. Atsala ado atusho nino uqhe chekeu tsala. Hipaqo kümtsü no ni kümgha tsüke shishe oshikimthe. 1947 mpe, ampe 75 kuha akelo. Ningu pelo naghi ampe 100, ampe 100 tipau niu shulu pelo shipi, ningu no inikhucho ketoi, eno ningu no ola khunju ketoi. Nono ni pelo naghi ampe 100 jubilee ko lo ni sulu peke, shishe oshikimthe ampeu. Ampe 25 dolo, apuno asüno apu milimi eno mchomtomi kutomo kahavai. Ikemu ishi atsala hi ampe 100 kupula keu atsala hipau lo, ou timi khunoqo no aküxü achi shiaghi püzü, nono ou timiqo sasü atsala hipau lo ighilu pekeno oshikimthe. Ningu ye axathi kivi khochuluvai. Itaghi no lau khela ja keu ye, 147 mpe lo, ampe 125 kuhoni akeu lo ghi, itaghi nono ningu sasü otolu peniu, oshikimthe ani ampeu. Ningu no khela ju püzü, ighi no tsala, eno ishi tsala ni küpüghü kümtsü do kushulu püzü, ningu peno ghi ampe 100 centenary, hoho kighi no sulu pelo pe keu, auha shekhau hipau lo, ou timi kije inaghulu va keno, oshikimthe ani, nono ningu kümtsü kümgha tsü pene, itiji oho küpüghü lo, ala küpe ithana akimi, atsa pimi, ale phemi, alaghi jeli kütüta lono, oshepe chi züna akimi, ampeu kikime lo kütsü pesü, pe itha tsü püzü, ni küpüghü hipau, opulo lono, eno angu aghapu lono tokulu shulu penike, ni küxü ni do, eno ni küpüghü kümtsü kuchepe oulo khive tsüghi, ni khakulu ni mpeu Jisü akiu lo shikimthe khunju inikhu ani. Akülono, eno hile koyo akimi kümtsü, akülono agiu pesü, Reverend Hukugha Jumomi, ES, SBK Nitomon, eno pagholo igha keqo Sulani, nono ado, kahakeu shiaghi nomu, ni phukina ampe 100, pini agiu lo, ighi püzü no Alhou tsa pisülo, eno, ningu kümgha tsüghi, noghi mgha lo pi, oxygen do nono ighi kilo, Aghami kümtsü züqhu shi no ithulu eno sasani. Ningu no osasü eno no ithulu akeu mkishi ghi aghokila pesü otsüni shiani. Axamunu jukivi aiko xamunu Bible nighami no Jubilee koha akeu souvenir eno photo album tipau gholo akirche saxü certificate eno adi kipi ashekhau shighi ghoche envelope opela naghi ningu kümsülo ghi nono kiu kiu gholo no Alhou kümla shon pe tholpeni otsani eno itehi ogholo igha ghikemi new ES gholo staff igha ghimtsala naghi khutughono ningu vessel lo speni shikimtani. New Evangelist Hokheto, paye SBK Nitomon lo, Evangelist ani hi azu iqa keu. Atkhau ye nya keu shi thamu akima rogolo kumbatsu beni. ESUPS Hekato shitibani. Akiniu shighi, Dr. Pihoto Thala, President SBK Aizuto, opela naghi ningu ghoche lusupeni ini shipisini, Bible, ningu vessel eno photo album, certificate, avi kipi eno envelope ishi pesü otsani, opela naghi ikhilu supeni oshikimtani. Eno panapu engineer akitopa gholo igha keu oshikimthi ningu souvenir lusupeni ke shikimthani. Akito o, opela ne oglaki osipesha. Ishi ningu Jubilee sasa keu lo new Finance Committee lo convener, niu Engineer Kitoshe. Aka kini pe pesü keu kumpuzü no adaju eno timi no ithu kümla kime, timi no ithu kulu kime, alakhi tokha lono aphaghi pa khakhivetsü eno committee qo kupu tsü keghono, avo shikimthi pa khulomgha kishu peni hipüzü no, ningu aghami kümtsü züqhu shi. Avi kiphi lakhi pesü pa tsüani eno tipau gholo akighiche certificate eno souvenir photo album ishi pesü niu Engineer Kitoshe tsülani. Ashekhau. Itehi aküpüghü lo alaküpe tha zakeu ino khekshe youth leader, Ihemi Baptist Church. Pa shepe eno ningu vesülo pa tsülani. Akiyo inoto ina. Ovideo Ihemi Students Union President shiche program kekle shiani, ikemu ite ye pa ye Suroto Area Range Students Union lo General Secretary shilva. To ina. Yes. Ite huktu kiring shiletsükeu. Ino akhai pastor, Kieshe Baptist Church, ningu souvenir certificate and photo album pesü otsani. Ino Hekügha H Shikhu, akimchile, ningu lo sakhi sina shiakeu. Hipau shela, ino L B Kato aye, Pastor Khehoi Designated Camp Dimapur. Hi asheho kighini shisüne shiakeu. Ningu gholo niu Major General Ahedo, NSCN GBN-U lo Major General shiakeu. Pabla naghi utlaki hilai ghutsana. Aza edam no mla jekimqo kümtsü züqhu shi hilai ghutsü püzüna. Apo agha kükümgha gholu tsüpenge pa kusani. Ite ye kibeghi niu GB, niu sound operator, Shitoku GB, Oshikimti. Obala naghi niu souvenir eno stage lakhi lu tsüpeni shiani eno Vito videographer. Ishi ningu no hi keu shiani la hipau kümtsü record shisüpe ngo akeu. Ithi uno ithulu na pi. Ishi keti hipaqo eghono akhoto shiani keu videographer Vito eno sound operator Shitoku. Oko sala ke pepa tsa keghono, steward qo vejono kile ghishu vepeni ye shikimteng. Aküpügha kini lo akeu alo kivitsa Dr. Piotr Khala, President Executive Council SBAK Aizuto. Nikjo pelo naghi otulu penge ato peso tsani. Kümtsü lo velaghi. Alakhan keu shikimthi, ado keu pe itsüke. Atughi shi shikimthi keu, akisha kikihu eno sükümsa kümtsü pesü apu Alhou tsü payani. Ningu kümtsü no Alhou vilo inkha ketoi, vi aghi pe, kha pe no ishi, Ihemi Baptist aküghou no ambe akhe ikhilakeu, pinakeu hipau lo, sülpeke, Alhou she, eno ighi kulumi kümtsü lo, SBAK Aizuto mi kümtsü züqhu shi Jubilee lo kivi petha pesü no zülani. Eno sümsa gihu eno kimiye chekimi Reverend mi, Pastor mi, Women leader, youth leader, Sunday school teacher eno church leaders kümtsü lo Jubilee lo kivi petha tsüani. Aki gihu eno sükümsa pesü Reverend Huka Jimomi, ES Nita Mount, eno pagholo igha keqo kümtsü tsüani. SBAK Aizuto lo küpülümi kümtsü no Jisü Khristo kikimiye sükümsa eno Jubilee lo kivi petha pesü SBAK Nita Mount lo küpülümi kümtsü lo zülani. Aki gihu sükümsa eno Jubilee lo kivi petha pesü no kükami, kijemi, kushumi, akukuho lo sakiphemi eno Kichimi itimi küpülümi kümtsü tsüluani. Shikimi chikeu eno kikimiye petha pesü Centennial Jubilee Planning Board eno Centennial Program Committee qo tsüani. Nongu no ije pe hili aküpolo süsü püzü no hili hi atsüqhü doki pesü no isüpi ipalana. Nongu lau atsa alokivi tsa pilpeke, ighono nongu shikimji. Ishou kiviu, Engineer Kughaho Chokri, shikimiji. Ishou ndro ye, 1960 mpelano, Zunheboto Government High School lono kümtsa, class 6 no kümtsa, alakhi lakhi lakhi kha süsü no ighi. Ighono akho kütsügha, phuithai kemi, thoka kümtsü la, kaku kiphi la shiaghi na, ma thoka ajeli thoka kümtsü la ighono phuithai. Ighono, ishi ghi pana planning board lo chairman shiaghi püzü na, ishi, pa vecho no aküpü kivi shiana, itoi kuhola keu, ithulu akeu, ighono, imlo kikhi, ighono mghai. Science College Kohima la, iu classmate eno aksau Sir Hekshe Shikhu, Simoho lo Ovigilo President, eno aksau, pana phushaghi ke, ighono imlo kikhi. Hili hi, yehemu ye aksa mpam kutomo ani, hami ithema phi, hami ye kahava. Eno itaghi, ningu no akhiu, aje kipimi kutomo akhani, kijem kushumi kini mkami ashi aghungu lo sakipemi kutomo ani. Kutomo ke, no phuno ighono naghi ke, timi kutomo ke iti khamla, iti khau tomla. No phuno ighono naghi ke, ikemu iti khau tong ke ighono shani. Ipüzü na, no ye, kükümgha phu ke. No phu hipau lono minister ipeghi va, MLA ghi ipeghi va, maye government küdau controller, maye director, maye chief engineer, kutomo aloke ipeghi va. Ipüzü na itaghi kijem kushumi kutomo ipeche khani, hili hi ighi akhani. Ipüzü na itaghi kiphimi ghi kutomo aloke tiqheli kutomo ipeche khaki ithulu püzü na. Ighono alokivi shi pishipo ithulu ani. Alo shikimthi. Nongu ye, no kukuhou no ishi ampe akha jubilee shiakeu ye, Alhou puta kepu kium kaha. Ikemu Alhou shikimthi kepu likhi. No phuno na ye, kükümgha phu ke chegong lono. Apu kutomo no, no phu ju pesü no, mini acheni, no mini acheni. Kegong lono, panongu ghegong lono inkhu tsalou. Kütamu ghamghi no tui mgha keu pha na shipeni ke inkhu tsalou. Nighi ilo kivi shi, eno, ikiji vile ghi akeu ye, hili hi ipu pamu, ipu lhokha pu khala, paghi apaghi hipau lo, 1938 mpe lono o 1940 mpe kutoto lo British government nu LP Pandit shisüna achike. Pu panongu vecheo no ghi hitoi ishi akighithi kivi, tiqheli kivi shiakeu pu pishipo ithulu püzü na, nighi nikiji vile ghi akisha lani. Niye ishi pha akiniu aphu hipau lo ighi ani. Wovekeu 2013 lo SBAK Pastors Conference kuha kelono inpu sasü ighi lihi. Yehemi ike tipau lo kila ishi kümsüke, yehemi ye ighono timi kivi likhi, jemshu kutomo likhi ani, ike apaghi na tipau ighono ithulu shi, ishou, ikisau kivi kughaho, pano phu, ike de ithulu mphi ke kukushami ithulu masa ipu ighi ke. Ike ilo kivi shi ighi ke pi ishi kuto ake, ke tipau lo kila niye veterinary director sha. Ikemu, ighini ke tsalani, ighono, ighina toi keno sü keno süsü, tipau tsalani ghi saqauve. Ikemu ina ishi kümsüke, hi kümtsü ghukju ke, ipu ghukju shou tolveni, ipu Ino ishi kümsü ke, mu ishi pi ke. Ino kha ke lo ye. Kristo la shini, eno ino thive kela, ila shini ipi tipau kümsü ke. Ipu tishe na akini shana ipeghi. Ike inpuye ipeghi ke di ino süghi ipeghi ke pa ipeghi ke. Ike la ino iku lo ipe to kela di tsü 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 le. Ili stage lo puthugho nge ono shisaghi. Tighenguno no pastor igha ake qo pala na isho akini shisipeke. Ipu tishe na ino alo kivi tsapi. Ike vive ke, keni, ighono, yehemi aphu hipau ye, ighenguno no testimony lakhi, ighenguno no ashepi kivi lakhi, ikhala, ipu kükümgha shepeke, ighono ilo kivi shi alo shikimthi ani. Ikihu, ishighi, ampe akhe Jubilee hipau lo, Alhou lono tokulu eno kükümgha lo ajughi ighani. Jubilee kükümgha hipau ighi luni ke ipi ighani ke. Ino Jubilee kükümgha hipau pesü no weni, nongu ghi wope nani ke nighi pesü no weni ipi ighani. Nongu ampe akhe hoho küpüghü ithulu kela, Aphuhile Baptist akukuhou kini akeu ithulu ani. Akukuhou kini kujo American Baptist kukuhou shi ani. Ikemu akukuhou ki kütsüta lono kuhou ani. Nongu ghi tina nongu cross shiaghi nani kini ake ipi kümsü ani. Kishina ayekulu apipi shi ani, püzü akukuhou ki kütsüta kela. Tighenguno, ni SBAK Aizuto ye, khaghi no, SBAK ni tomon sasü kakha veni ipi pulovai. Ikemu akuma kumoshi, NBCC no 1995 mpe lono, kiu kikhi lono kela mtha püzü no, ishi ghi explanation ni lau tsülumpi. Ipüzü no Aizuto, SBAK Aizuto pesü no khala ju khive aghi. Ike khaghi 19 lo küpütsa Reverend Hukugha ghi ighi. Ikihu. Kishi püzü no SBAK Aizuto 1199 tsü mpe lono NBCC puthu pepa ingela tipau ye khala ju khive kela ipi tishi ningu no enjoy acheni, panavilo enjoy acheni. Ikihu. Ni Aizuto no khala ju ngove. Ni tomo no sholo ku ngove pu kakhalu velo pi tipi akeu ye. Avihu zü, tighenguno kishi kea pi enjoy acheni. Anu lakhi, anu kini acheni, lakhi no Aizuto, lakhi no Ntomon, anu kini. Ke anu kini dolo, lakhi no khala ju bo khatha pheve. Lakhi no sholo ku bo khatha süve püzü no, noko kümtsa zü, kümtsa chusho, kümtsa kakhalu velo pi tipi akeu ye. Te kishi kushi kulupu kea ipi panavilo enjoy pepani NBCC no vilo enjoy pepani. Ki khochilo no namtha. Kemka titishi enjoy pepani. Ikihu. Akini shalo. NBCC no. Kono Aizuto SBAK pesü no NBCC alu sasü vengela. Tipau tsala no kakhalu va pi kümsülo. Kiu ghong kumo püzü no, ni pulo no ni no shuphepe khiva ke ni, ni no kiu shuphepe ke la tipau ye kile ma chiu de chile mo pu tipau pa pesü no chenani ke. Tishi angu no NBCC no SBAK Aizuto pe founding member lo restoration shive no. Tishi ve kemtsa SBAK kini ye külakshi shiluve nani. Tishi no kuposhu kile woluve nani. Tishi no titkhau no sümsa kile uve nani, kimiye kile uve nani. Tishi no kümtsa kakhalu ve nani. Ipi tipau hu no. Ni lolo müzü sükeu ani, tighenguno tipau pape sü no cheni, tipau lo jupu no pape cheni. Kutomo, kakha vengikeu pukapütsa va kemu shimla veke, ikihu tipau. Tipau hu no new formula shipüzü no, tina new no research shipüzü no, tishi no, tipau pape sü no cheni. Tighenguno, SBAK kini kakha vepeni ke ampe akhe Jubilee hipau. Kükümgha, ampe akhe Jubilee, Yehemi Baptist akukuhou lo, sasa keu hipau, kükümgha, eno akighini hipau, eno abokha, foundation, ni tiqhelimi ghenguno, aghoche pesü no, sisümaye sani. Foundation hipau aghoche kivi shisüma sani. Kakhalu ve pini keghono. Ningu ye SBAK kini dolo mtove, amlo kümtha kile ve, ikemu, ni ti aniqo ye, ulo ni küvüi kimiye kile, khulmaye sani. Tishikeu lono, alou lono, kükümgha tiqheli shulunani ke. Sümi Baptist akukuhou qo. Aizü tomo ni tomo kuma pe kükhalu mphi lo. Khiu no mu, khiu no kukuhou hepo ve ke pe. Khiu no kukuhou hepo ve pe nge ono puka tse ke vilo. Pu hepo tse ke vilo. Hengno helo ye hepo ke vilo. Kuhou kumo püzüno hepo ke lono aghimi pe ve nge. Pa aghimi pe ve kemtsa kükhai shimo ve nge. Tono hepo ke vilo. Hengno helo hepo tse ke vilo. Kuno, kuno, kuno kukuhou hepo ke vilo. Ku angela tisha apelo. SBAK kini kakha vene na akighini shisüna ighani. Akhamzü shisüna ighani. Kighithimi, timi gholo pechekimi maye, aküpülümi, jona, pula kekona pukaptsani, ena tishi ghi mlani, ike tishi akelo no, aphula kilo, akukuho, ti, akukuho la kili kya kyu, tipu, pesü hepo veni ena kuchugha agha ye. Nongu, ena ningu, Alhou kumlami qo. Tipau hepo veni ena kuchugha akeu ye. Nono akhüta khula Alhou ke ighi ani, Alhou pulu ighi ani, ikemu, no eno, olagha ye, mgha nani kemo kea. Tighenguno, tipau kuchughu keu mishi kevelo, kingno hila ye, Kingko American Baptist keghenguno. Tlem kuchughu keu shi kevelo. No ye, no SBAK mo, no party na, akishe agigiho otsüna ne pi kümsüpu hepo veni shangesha, tishi kevelo. Ajo aje kene shangesha, tishi kelo. Ayeghi lono ajo aje kelo va pa ye, kungugha lo ye, ajo aje ithulu nani kemo kila tighi ithilo. Ena tiye nono thank you. Niye, Yehemi Baptist akuhu lo kivi lo, alo kivi küsaje niye ighi kethono, kiumu nongu tsükepu kaha, nongu no aghoche kivi kümza pesü no itsüva, eghono nongu shikimthi, envelope ghi tsüva, ti eghono itaghi akwa ye akithe ighenguno hino akithe shi ichiva. Kükümgha gholo no, tipau kümtsü pesü no wene acho, eghono planning board shikimthi ena, Yehemi Baptist akukuhou shikimthi. Ikighini lo tamomi ichena, ni kibo kighini lo nongu kümsü lo nani ena. Alhou pala no nongu kümgha tsa peni. Ena, Yehemi qo, aphulo khika mishana, tagalo chigha nam kümtsü Alhou no. Tamomi ichena nongu kümgha tsa peni ke. Hili hi ishi Jubilee hipau vecheo no, khaghi wo vekeu lo, ena itihe, khije hena Yehemi Baptist akukuhou lo mla süsü no ighi ngela. Pastor, women leader, maye youth leader, youth pastor, maye taghi Sunday school teacher, o kümtsü, nongu, ena nongu tianuli, maye, Bove kemi, panongu tianu qo kümtsü, Alhou pala no kümgha tsü peni ke, nongu kümsü lo ani. Ena, kunoqo no Alhou kümla mla ighi va kela, nongu tianuli, ena nongu tilimi, aje kipi, aje kughushi, asha aghungu lo sakiphe mishilu ke, tipau vecheo no. Panongu eno nongu no Alhou qe pivi keu tipau shepe shighi, tipau thophi shighi, tipau shilupeni ke khwani maya khwala na, eni ye kümgha hipau ye ithulu nani kemo kea pi ighono doubt shaghi pa ye momu tipau amulo lipe aghi ye, itaghi pukaputsa penike nongu kutove ani. Akukuhou lakhi lo ampe akhe, ninguno osho lungkiu ye, utla kili khike, tighenguno ishi ampe akhe Jubilee kükümgha ye, ningu lütsü lakhi khina. Kiumu vesübo no ithulu penike kaptsa ni nolo. Ashekhashi Alhou ghokulu shi no Bible tsazo hipau, yehemi eno ishi hili ighi akemi kümtsü ghenguno kükümgha shilu peniu. Zakiniu 813 tipau hu ningu kümtsü, nongu kümtsü kümgha lu penike ino ishi phisü veni. Ampeu Alhou no nongu pelo asheye qo gholo sakiphemi shipe nani eno apapemi shipe mo nani. Nongu ye pulhapuju lo axukivishi anani eno khilemu tomo vekeu shimo nani tiye, nongu no amikuchoshi pa yeza ishi tsala lo ino tsü akeu, papelu keu lono tishilu nani ke. Itaghi leshele 20 ajo 4 lo tipau ningu kümtsü nongu kümtsü ushilu penike tipau Alhou lo inkütsani. Nono kiu kümsü pulo ani keno pano otsü peni, eno oküpü kümtsü lo shiküpülü peni. Alhou she, eno Alhou shikimthi. Aküpüghü abidiu akimchile lakhi Jubilee Choir kini ino Hekgha H Shiku kivetsüghü adolulu penike ado pesüani. Hello, check. Hello, check. Hello, chiliveni shagimi kümtsü lo mghal peni. Hello, share. Akupughu apungu lo akeu shikimthi tsa, Engineer Kitoshi Aye, Finance Convener, Jubilee Planning Board, lulupeni kea atope sinik jotsani. Shikimthi keu pesüsü, ni process keu, ni beni lo tsüvani. Alakhan niu Tsapiu, Executive Secretary, Mukha Jimomi, Iksau. Paole ya gimi, olono, topuli mikiji, ishi, ampe akhe ithulu akeu lo kile makina kümtsü lo akiki pesü tsüvani. Niu kümtsü alo lono Jubilee kümgha hipau küsaje vani kepi shikimthi lani. Shikimthi keu ye ina hipau thola ye thono niu kümtsü lüthula tikina alo lo o shikimthi ipi pima sani. Niu dalo na ghi lakhi na lakhi mo püzüna niu kümtsü püzü ta pishipu. Niu peu jisi kilo jukhu püzüna o shikimthi ipi keu tipau pilimi ke ina hi hipau thola ghi niu sasü ko lani. Alo shikimthi ama sa keu ashaka le ka. Pana ningu Ghengu no mla keu ampe akhe shive keu dolo, ningu ye khile yemu hesa khamla. Ipo shikimthi keu pi khamla ke, ikemu pi ama sa. Ikehu, alo, o shikimthi ipi, ningu kümtsü na pi akeu olo. Ina, ni yehemi Planning Board vecho no shikimthi ipi pilumi shi akeu itaghi. Pütü tsana alo lo pilumi keu olo. Hi aküpüghü shi püzü no mla keu, hile hi. Kuksü mi, ma ye, akini mi, alethe mi, aküpüghü kolo khiji lo va kena. Eno khiji na ighi lo va kena. Alo no, oje, mchi phetsü püzü no, ye phel püzü no, shi lo va keu. Nongu no ighi vetsü, nongu kupulu vecho no, nongu no, ighi püzü no, küsaje vepu, küpü ma lo keu hipau. ningu gholo itsüni shikimthi keu kije pesü nongu kümtsü lau tsülo ani. Itaghi kunoqo no peoni angina, ashe homu keptolo shikimthi keu pesü sü nongu tsülo ani. Planning Board, vecheo no ala apha kutomo mla bo tili member kutomo süpüzü no mla pani. Tipaqo kümtsü la convener shikeu, ma ye tili member shikeu mla keqo. Hesa khamla iti te ani le khamla ke. Tighenguno kümtsü lau shikimthi keu pesü nongu tsülo ani. Kola la ala khampiu shipu pagholo mla kha kimi kümtsü akikhe lono shikimthi keu pesü tsülo ani. Nighami yehemi akutau lono iqi, amilu kutolo, aiti kutolo, ado aju kümtsü püzü no. Ghicheghi mishipu hesa kümla, ado aju peni püzü no, Jubilee hipau lo kutolo tsa. Nighami qo, kümtsü lau akikhe lono shikimthi pesü tsülo ani, Alhou no nongu kümgha sü nani tsa kepeni no pülo ani. Hi scout shi akemi qo, eno volunteers qo, nongu zükini, nongu no kiu no va kena tiye, nongu no tila kina Alhou sasü. Kupo shi ani kepi, akukulu shi ani eno, tipau vecheo no atushi Alhou no nongu kümgha sü nani kepi pülo ani. Gholo no, toka kümtsü pokeu velo, hekimi ahipu, ike ningu aküpü, aki kishi püzü no donation, tipaqo lono nepi kha, yehemi, aphulo akimi, ako Nito Mount, eno Aizuto, Dimapur, Zunheboto, Mokokchung, Kohima, Suruhoto, tipaqo kümtsü la budget mla, ipüzü no, ampe kim dolo, tishi yegela, nighami qo zükini kümtsü no akichiqi. Ina atughi shisini ipi aketoi. Ighono miri püzü no, tomo kuputsü, kümtsü kupughi, ningu no budget mla keu kiyeghi kichulai. Shikimthi keu pesü kümtsü lau tsülo ani. Hile hi ningu no budget mla keu gholo itaghi. Kütami ghi kuposhu, kupulu keu lo. Nina ishi ala kütütala pa kela. Yehemi aphulo no aki akhe no 73. Tino Aizuto, Nito Mount no aki 30. Suruhoto no aki 73. Zunheboto no aki 66. Mokokchung aki 12. Kohima aki 12. Dimapur aki 203. Amalimi aki 55. Eno itaghi tipaqo lo new special donors qo. Yehemi kumo kemu. Kütami ashomi kukino aki 15. Kitoi kupo sütsü püzü no. Atsa akutoi pesü sü ningu. Hekimi gholo, akimi gholo, tishi heki atsa aku, avi ghi, hape tsükeu shi, ipüzü no, alo kepu shi, kutpo ipüzü no, ishi ningu central hipau gholo keu, toku shi peke tauno. Donors hipau pa aji tomo akeu kümtsü, nongu no kutsü va kena, shikimthi keu kije pesü nongu kümtsü tsülo ani, alo pelo no ghi nongu no kutsü va kena tipau hu. Itaghi küxü püzü no, nongu kibo, eno nongu la qo kümtsü lau, woods peke pi, tishi akirin petsü ghi shikimthi pesü nongu tsülo ani. Ishi ningu hipau akeu pandal, Dimapur la Aksami, Aksoka ke, eno, Inaoli, pama, panongu no firm acheni, pano ipaqo acheni ke, ami ighono, kumoe ghi shi püzü no, pano ghi centenary, kükümgha küsüjeni ke, pi kuputsü, ke shikimthi keu tsülo ani. Ishi new videography lutsa kemi, Inovito, eno pau team qo, ighono akiritsini, ipüzü no hi videography to, ighono alulo shi vepu shi kemi qo ke, panongu ghi ami ighono kumo iqe tsüpüzü no, yehemi, centenary lo kivila nighi, kümgha keu küsüjeni ke pi, tishi kupu tsü ani, shikimthi keu tsü ani, sound system, ni GB Shitoku, pau group qo, kütami toi ngo püzü no, ighono ami kumo ghi lutsu püzü no, ikipu, ishi gholo, ishi sike, shikimthi pesü nongu tsü ani. Timi no alo no, iti, kije hi, apha no kütami ghi, ako no kusükeu toi, eno, iri püzü no hili hi, go tsü ani na. Aki pa nongu shikimthi pai, nongu gho kivi tomo ithulu, eno nongu no, iri püzü no hitoi alo kivishi, ningu gholo kutpo tsü püzü no Alhou, hikimi ye küsaje tsüke, eno kutpo pulu tsüke, Alhou pulu shi tsüke, tauno aki pa nongu shikimthi pesü tsülo ani. Alo pelo no ghi, nongu kibo, eno nongu kuko kümtsü lo itaghi alo, yehemi Jubilee lo kivi hipau, kükümgha küsaje pesü olpeni kümjin pani. Nongu ye, aghami shana ta, aghami shana ma ye hula na jil kümtsü, Aza lono ningu no kümsa keu timo pu izi, ono ova, ike nongu ye ime la tsa keu ke, tamo, kile na aga sala kena. Ningu no, nongu no, ayo kusha keu tsümlare, kuchuk sholo na, aküzü ala namu, alo kuno shimlare, ara namu, ni gha mi, yehe mi. Ijana, ako ijana, ena, ningu, na nongu no aki ningu ani, nongu kano na ghi, ningu kipin kitspengi tisi nongu kinza ani. Asaka shi ghi, ningu hi, itsüla keu hipau ye hamna, ye, ipaqo akuna gho ye, ye phemo keu mpa ye, kusum no shi keu pa ye, ipaqo akuna shi ghi, akuna shi to ma chengi, ye me ina na thang chi ye. Ashila shana, auna shana mu, ipo lakhi, tingmen tsong accountability pi achi. Iki hu, ko ko na mo, ni no ku tsüla kena tipo, isi ke thave pu na, ku shu ke la tsüle itu masa keu ke achi. Ishi hu, ningu, yehemi centenary no donation tsükeu ma ya ku tsükeu, akishe ngu no kuma, yemo, nongu no ku tsüla kena tipo, ta ningu ke, tipo ye tipe sisina, hi tue nongu no tsükeu ningu hi tue mal ke, ipuzina, tipo ashe ho pe sisina, ningu centenary ko ke hipau, audit chipuzina, audit report gholono, nongu no ku tsüna, tipo ko kumtsi ye pesi, nongu tsüna ngi auna, hi ya ko la akishe le ningu ye kemo, alo kumna ku te na la ngi na sikim tsükeu gholo tipo, nongu lo tsüna ngi auna, nongu kana tipo ku te puzina, ningu hipau, awa, asaka shi puzina. New planning board vechono auditors ko appoint chitsana. Kumla kena ko ye chipuzina. Dara agam kumtsula kusa chana nge binong lo itula ni. Kiji ni nge puzina hitoi. Asha ong kumtsula ala shuba ge pula ni alo kena re. Dare. Ina hi ni hi bimla raga namu ko ala sikim tike bu sikim tala na raga namu. Aki pun kisbe chani. Ipuzina. Ningu kumtsuna dare pisibo alo gilo jukupuzina. Imbeo oshikimti, ampe akhe hipau, ini aghi lo, nono ni peno gha, kü achi shi abe püzüno, hitoi ire, kubo shul peke ipi, ningu lakina alu sasü shikimti keu shul püzüno, awe bo, aku ma keu shim ke ipi, shikimti püzüno, lo kümtsü lo tsüla. Alepheni ke ajo khuani tighono, inovi khe eno ili vili no aya kive tsüghi ado lulupeni ke ado pesani. Abele se do le adi tukulo no alo shikintani, ena ado isto no ala kantu shikintani. Nchon le dike ke. I'm thinking back today to the time so far away, when the master taught the people by the shore, how the little sparrow sang, and the children spoke his name, and the flowers kissed the shoe that Jesus wore. He walked those dusty roads with a dozen thirsty souls, and he followed destiny to Calvary. And the little olive tree wept to see his misery, and the flowers kissed the shoe that Jesus wore. How they gathered there to see on the banks of Galilee. They heard the message brought from heaven's throne. The blind man begged to return, but it was not so true. The flowers kissed the shoe that Jesus wore. Whether you can understand the meaning of this man, and you'll never find what you've been looking for till you step down from the throne and you trust in Him alone, and you're walking in the shoe that Jesus wore. How they gathered there to see on the banks of Galilee. They heard the message go from heaven's throne. The blind man had returned, but it was not so true. And the flowers kissed the shoe that Jesus wore. Jesus. Alo kivitsi keghono alo kishi keu vetsani. Okjo apa chepu vecheo no ghi, ale vecheo Alhou je pipi vekeu eno ighi kami khiti. Khivesi kilo, Alhou pelo no ghi okjo khe eno okjo küpüghü shu. kümgha keu atsüpeni. Aküpüghü akütsüghü, Alhou shepe atsüpiu. Ni sakipeu no kütsüna keu atsato, ino ayeza papeni ke khathavai, Leshele 119 ajo 112, ni sakipeu beleno ghi, otululupeni ke atope sütsani. Ningu kümtsü zükhushi, shekimthi keu akisha keu sümtsa pesü, ningu küxü mpeu, ningu tsütsü mpeu, ningu dozü keu, ningu khipe pa keu, iti ningu la keu, ningu pesü zaküzü pa ani. Ningu Ampeu Jisü pelo Jubilee kümgha ningu kümatsü penike othla keu thone. Corona ghenguno ningu pethashimo keu adoksha shiva ke, ikemu ipe keu lo kila Lifebuoy na umtsüve. Pelo gha kimi hand sanitizer msü kipshi. Yehemno ampe akhe pini akeu Jubilee kükümgha ningu kümtsü ighi pesü wone. Ye, owa jeu, o piu. Pethashipüzü Jubilee kükümgha o shilupeniu, ishi pethashini Jubilee kükümgha o shilupeniu. Shikimthi khaveni. Yehemi ye, ighenguno ighono kupunu khoi keu ke, kupunu khoi keu ye isheli pege toi Iksau engineer kitoshe. Government High School Zunheboto lo 1988 lono ningu ye yagala 10 thekju tolu ke. Ike 8910 ampektsü Ikjok Sau retired DS Kakgha ikthü ye classmate likhi kumoe, ikemu bench mate ghi, bench mate likhi kumo kemu ikthü ye aksa kuchou ke. Ishike yehemi no ampe akhe kilo akeu lo, aküpüghü lo sütsüni ke Reverend Phueto eno pagholo mlakha kimi, Reverend Atoivi eno pagholo mlakha kimi, eno imkoho, engineer koho, panongu eno aghami yehemi kümtsü shikimthi ani. Engineer koho mpuye, New Memsha Kashili ye ni classmate ke, engineer kitoshe ni classmate ke. Ike shi aphi polo no Jubilee shilakeu lo o panongu final asü kela ni ghono mekishani. SBAK kuko lo achinimi eno küpülümi, staff ani küpülümi, kütsümi shikami kipimi kümtsü launo yehemi no Jubilee ampe akhe pini akeu lo kivipe tabesü no kümtsü lau tsülani akho toshi yehemi tsülani. Mghakeu Jubilee, mghakeu Centenary, pini pini chini hipau shilupeni. Alhou tsa ighono alokeu khiu vecheo no ipa kümsü pherkeno, achinimi shaghi no, Planning Board, my editor bo kuno qo kuno no kümsü lo namu mghai. Atsa hipau sübatsükeu. Hiye Alhou pulo kini, eno tighi ashe khala. Aho ashe khala süpa ke kito ala kea. Ino oyeza papeni ke khathava, Leshele 119 ajo 12 lo süpa itsike. Alhou sasü ashekshi keu. Neo gholunya, neo tsalunya, neo pulo khükhünya, neo chipiu khükhünya, ne kilemu o ne tipunamo, ne kilemu o kupukusumo, ne kilemu o mloshipsamo, ne kilemu o hetemo. Ino gholni, eno ghi kimatsü. Leshela akhena 19, ipo ye. Solomon nono puju keu, David nono puju keu. Khikela no khoshol keu. Ani tini tul keu, akun yesil keu, akin ne chil keu, au no pul keu. Ene tipa khachi khochive keu. Alhou ye za. Pape kela, ghol kela, mgha chinike epki tipau. Ishi ampe akhe pini akela na ipa sümkeu ye tungku puke. Mgha nengini. Ino Alhou tsa pini akeu, eno yehemi centenary sula keu. Nighi ampeu lono apeje shimopüzü yehemi kümatsü no wingi na akirin chini ampeu pütsani. Ni khipe pa keu, ni khümpeu, ni mpirsa kiviu, apatuna chekeu tini ghola keu, Elijah, Elisha, Alhou Peter, John, Paul tho. Abraham, Isaac, and Jacob, and Joseph, oshikimthi ani. Ni yehemi no, ampe akhe, osasü kuposhi ghili keu. Osasü küpütsa ghili keu. Tokulu shila keu lo. Jubilee centenary kükümgha lu shi ghenguno. Aphi pe aka kini azo kümtsü süpüzü, agha chelo, akuni lo. O ampeu, opüsüsü ighivai. Ampeu nono kimepüzü. Jubilee centenary hipau chelo no. Ni yehemi kümsü lo. Eno, axukushu pesü panongu kümatsü peni. Mgha pishe keu, anha acheghi atsala hipau lono, o ampeu, atita, totimiqo tita khakhivetsü lo. Isheno, ishi ngalo ye, timi kho kiva, kiva lo kivi. Ayekpe kivi. Sakphemi. Unikhil peni, ipeghil peni, mghawe peni, oshikimthi ani. Asüla abzala, okizla. O nono, alo nomla bzü, alo skia bzü, mgha pshe chekeu aghaye, o choku atsala ipa jubilee chelana. Khakhivetsüna, shikimthevetsüna, akimkhivetsüna. Mghawe peni, axukushu, Jisü chelana khakhitsani. Ayekipe, akirthi, alokütsü, Sümi sakphemi, Nagami sakphemi, itaghi alau iqhiphetsü peni, mgha peni, akichela mgha pelo, aluchela mgha pelo, pichepighi mgha pelo. Alaghi thokhala, timi navi pushekeu, kupukuno, kale kale, yele yele. Ishi centenary, ampe akhe ipa pinive keu chuye. Alhou no yehemi gholo mlani. Panongu kümatsü ani. Alaghi tholo pa, thokhala panongu kümatsü ani keu, kimchil panongu kümtsü kholono, kho tipau kimchil pelo, shikipi putsülo. Eno, acha khampelo naghi, o centenary thiu yehemi ye, ashangu kümtsü mgha ani. Alhou no panongu kimi ani, panongu kuphani, panongu khakhani ki tipau. Ichil pelo na, kimchil pelo na, mghal pelo pi, oshikimthi ani. Ampeu, ino o khakeu chelano, o kükümgha. Nono pikhipe pa keu, nono Israel mqo sasü, ashakhi keu, khathashi keu pesüna. O gholinke, o yezalinke. Pikhipe keu pesüna ishi. Ni yehemi ghi o sasü, ashakhi ni shanke, ipa pesüna. Nono, ni yehemi kümatsü, ampeu nono, igholo puthotsü lo, ichimli nono, peithatsü lo. Ipela naghi otsa likhi pilo no, otsa julkimi kümtsü, kümghatsü peni ke Jisü jeno nimkhu ani. Amen. Ampe hipau lo, ino ishi, wovi keu mpe, eno ipa mpe lo, akuko qo, puji kela, amna ampe lhosüni pungu, amna ampe akhe tipau lo cheni. Ipi 25 ye lakhi mkhava. Anpami ashakhani no 50. Aphi qolo, town qolo kumana paye. Aphaina la ye 50 ye kahava. Ko 75, aina akhe kilo ane. Ishi yehemi ghi ampe akhe kilo ane. Kuchou lo Bible lo ye. Ampe akhe kilo keu akhe no 25 akhe, akhe kini akhe 50 ye, 25, 75, ichil keu kha kini. Ikemu hipau ye, Israel no hutupeke. Ike, ampe lhobdi atoku ye, panongu ye, ighono, mithemi ghi ishena. Ai chal chal zaki lhokhi ghi, alu ino pepüzüna. Lho apungu lo ye. Ighono, akivi theshi püzüna, alu ino püzüna, akhamzü püzü, khakemshi püzüna, alo shikimthi ghi tipau, ikilku ye kitaghono kumai kemu. Tipau kisa lenge lenge ngo ikhamo vene. Gem Abraham no Sarah na ningu na lo no hoilo toti nyeje kulu jemu kyu. Muni makuna ye thani aza kivi ghenam thagene, Israel na ma gene, Sarah kivi ghenam shamde. Kya Abraham na Sarah na, Isaac na Rebecca na, Jacob na, Rachel na, Leah na, na huthive kive chono. Israel na, ma kive tili na hutu püzü. Kughono Jacob tani pana 12, kiptimi kina pana 12 pehipüzü. Rachel nu Joseph akeu eno Benjamin na keu ke. Ke pana 11 no Joseph ju anyu shivena. Jacob no Rachel ye. Aje ye pepa mo kemo Jacob eno Rachel na. Apu Joseph na ye kono. Alo kike. Apaza volke. Eno. Pana 11 shi akümla kütha pana kütha, ana Joseph ye akizghi yatamghi kütkizü, coat of many colors. Pakta keu shi, papu püzüna. Ye pana 11 züna, patikzü Benjamin sü kha püzüna. Joseph, anishuye püzü. Joseph na samokmo, apaza wala kulana. Pamna ko berke ke. Alhe ko pesno zulo ke lana pu ke na cho, asamokmo keu ba cho, akizü yatamu keu, patta keu, pusu cha cho, ishi na kuma mani na tsüvenne, ina sasüve tsüni püzüna. Hekilin jushe, ipüzü beri jina. Joseph hi yatamu ke ba cho, bu sükhe püzü, che so pa Jacob shikin jushike, ye shilbe. Kemu ama akchuna, atsa bam page ni ma thazke. Hekima na iba kola süba kena Midian mi cheri kena tipau kovle jepu ye kena na tine sao Egypt lo Captain Potiphar na kila Joseph jesi ye kena na Joseph no e gono Captain Potiphar na kila ampesh kila tini gono kupu kuno ka kini e gono Joseph no tli akipa lo ngorgi tino akipa e gono Asham kanta la thong kantsi ighono mgha. Potiphar nipu mem shana Joseph. Joseph. Kümsü piniwe, petha piniwe, püzüna, jechuwe püzüna. Itaghi akhuk lekhi pede si kala, itaghi ila akhuk la jailer na. Akhuk la ampeu na, akhuk kiu, akhadu, tapi, kipesüna Joseph le züpcho. Joseph ake tawa ni kima to shina na to pa pe shi julve. Ilena Pharaoh akau jukhu kipeu eno asho kipeu pamana ilo kiola kila pamana sa mopzina Joseph la. Kümtsü la Samuel hakim kümtsü zami pimla ku Joseph no obru sama kuta ge atikzo obru ke mile psilo. Ar ku kipeu no kino. Ina akau rukhu itaghi akakila ngopüzüna sopa jechehe. Yo tsüpüzü pa jechehe ke. Eo sama hikena, noye. Itaghi okakhi phevene nyaku, tuni tsi ipe yo kila. Noye itaghi akau Pharaoh rukhu ipe shuvene nye. Kutli no pa kümla shi no ta itaghi alo vene nye, mghane nye. Kemu no ko no, adola ki. Ighi kena tipau lo kila, ikümsü lene shi pi tipau le, arukhu ikbel pe pa, akiniu no. Asho ikbeu ne shi pe. Ye na asho pesa kau tsine, chekeu lo kila, agha no kungu no asho kümtsü kibe pove püzüna, bako pimi kibe cheri ke. Loye ipi aküthini ipi gala kila, ohe khivene nibzü, oshi left back to ku, agha no kona shagha no, mihivene nike ishi. Kuchou no tishi kuve, akau no asama achighi ba kiza pumai kunom pimla, jatumi, kutumi, agha kwa khenam kulo timi, alo tsina ketimi, ayo ku ketimi, chuku, kusa piju pale. Arüküki Paul akughlana Joseph ithulu pa keu vecheo no. Tipau no, ya kau kele, akau foro kele. Akughla timi lakhi Joseph, ye wona loktsüme, wona kiriteme, wona puita shite, wona Alhou ithi shikime, wona kuchome, Alhou pa wona ne. Alo ghungivi thepa ghulani, paye ithulu kulani, mije kütsani, pumo kulani, pete kulani. Sai ghulo. Ei, samwe shi, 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 pumo ke. Ari petsin. Achi bube kino, ari tipau. Amu ke, ipau ishi, tipau noima kho. Amu kupu na, ati kupu, ati bube, yutsin noima kho. Amishi, kümsasa kino, atha bube, yutsin noima kho. Itaga, atha bube, kino, kümsasa yutsin noima. Ishi, ko sa mo kena we. Ambe tsini, no kupu kuno ka kini shin cheni, au kin cheni, man cheni, puna, chukha kuma, shaku kuma, dale. Kümtsü kole kole yele yele kümtsü mo ambe tsini, kiba dono kupu kuno shi. Peke pe khiba bala dale chito khiba balo. Ambe tsini achi khiba kümtsü mo pukuni cheni. Ike wala kila. Akau shala, akau eno governor shilepe. Inami, Israel mi Canaan lono je phuki kemi. Iki ikhot nenge, Israel ne ki Israel aki Egypt lono, iki ip nenge. O Egypt lono ikhot nenge jelo. Eke inami yula, akau shala, akau shilbe. Zato pu akau no, tho kama kap chopu Joseph lo khivetse. Ishena. Egypt yakha kümtsü pano Ampeu shi. Ampeu shilbe. Puktum Yehu tikemtsana. Papu Jacob pamu che pa tikzena pamu chiri. Pana che khakena. Iba kona athi pulin ke ono no. Khulin ke ono Egypt le ke gelana pa kile thubzi. Pano kala pe khabzi. Aktubi lekha mo bene kimu. Joseph Alhou iti juve chono. Ampe tsün püka kela. Papu Jacob eno. Ingalo Israel nato pu Egypt la sa pu Goshen Bashen agmaya la sa khubzü. Itaghi Egypt nalo ikove, king mishuve, khokul khokul shive. Aka Pharaoh keu. Joseph ithi chekeno, kuma lakhi chekeno tipau khakha ve keu. Aka Pharaoh theu ikove keu, keu ye. Egypt no Israel soso ani shuve püzü. Ishi buju, rime thuve, ampe akhede no mkushighi Egypt lo. Cho! Israel mi Egypt mi kya khashi lege. Lina Alhou no Moses kubzü. Moses no aka Pharaoh no ngana pano pushilo no lukubzü lina. Moses kulbzü na pano lina Egypt khere bui bebe keu. Ike sisi, izi chekela na. Ampe, Egypt khile keu ampe lhokti toku shipüzü lhokmu lo ye. Ipe kulu. Ipe kulu tipau. Pine pini nge lono, Shekem dikau lo tsünye lono. Panongu ye. Jubilee hipau. Ikil keu shane. Ino Bible kiqhilo tihina li Christian qono ningu no hipau lo jukupüzü no ningu Christian shilkeu. Ina ye ningu ye ampe akha isa keu ye. Jisü Khristo ti thiu no, Jisü Khristo ti Joseph, Moses, David, Jesse lagha lono, Jisü ighi keu ampe 1222 shiva. Kemu ningu ye, yehemi ampe akhe ikulu akeu ye. Israel lono, Nazareth lono, Bethlehem lono, Judea lono, Galilee lono. Jisü no ampe shighi pa paza ghola, pa pu Joseph ghola, asümitri shipüzü ampe kütsü no pa ko ve chighi sasü atsa kiviu. Judea lo, Samaria lo, Galilee lo, Bethlehem lo, Jerusalem lo, Nazareth lo. Alo tsa kivi pa ko ve chighi sasü ampe kütsü. Gospel tour. Alo kuna shipüzü, pano uve keu kila, promise shipüzü. Thive kitu xü thupüzü, akhomzü thupüzü kümtsü la. No ngai kha kümtsü püzü ita kivi pesü na pilo. Iye zahipa pesü pilo. Igor pelo panongu pesü na azlana. Baptize tsana panongu pesü na ikho pemchitlo. Ino nongu puanke. Peter no kütsa kilo no, Pentecost lono Alhou kimithe timi 60,000 püzü. Antioch lono, Gentile zokumomi Antioch lono, Christian mi ipi kutuhu shipüzü. Alo tsa kivi tipau, utu püzü. India lo, ighi keu ye Thomas no, 52 AD lono, Kerala Mylapore lo, ighi püzü no, Gonda forest, akau Gonda forest mlo bepde püzü no, Brahmin, Hindu, Pandit no, Trishul no, atu kilo no Thomas, khekhi peve püzü, alo tsa kivi kilo no iko wo keu tina South India lo. North East India lono, Kolkata lono, Hooghly lono, it is Senate of Serampore, Serampore College ani ba keu tipau lono, William Carey no, ighi keu ampe akhe 230 shiaye. William Carey ighi püzü no, alo tsa kivi pikelo ampe akütsü ningu no timi lakhi mlo bepde püzü no, pani pu eno pa tanu qo sake, pani pu thive, eno pa tanu ghi thive, pa tanu qo federal asübo kütsa kelo pa iki, ayeghi pano chu, pütsüwa kelo no ke, pütsüwa küteri pano funeral rites. Asübo kükütsü kighini Bible pisa kighini pano shipüzü. Pani panli kumo tishi khopüzü no chena. Lina. College hu thupüzü no. India lo kikili sürüpüzü no. Bible college hu thupüzü no. Sürükeu. Tino Assam lo Dr. E. Clark no, Sibsagar lo ighi püzü no, tino Chole Miali lo, Assam lakhi mlo bepde keu Godhula no, Chole Miali lo ighi püzü, Chole Miali no emperor shipüzü no, Simia lo ighi püzü, nye Khautono ghami ke, Yemi Shena ghami no, Nighami, Ijekhu, eno Zieto, pamano, ayem tuhu shipüzü. Pamano ayel tuhu shipüzü, Yemi Shela ayel va pani pana ya ko shani pani kujini püzü tini kukuni Yemi Shena msa ko püzü na Nighami amlo bepde keu. Weve keu khe. 22-23 lono. Nighi Khautono ghami ampe 75 ayel ve keu. Jubilee. Platinum Jubilee shipüne hili yehele hi ghane. Isha ye. Nongu no ishi Alhou sasü kugha thama sakeu ipaqo. Ighono Kristo no mi kungwa lo wenji ighono kushoktsü ke. Weve keu lo ye, ningu ye, ni basü lo kilo ye, ayem tughimi ye. Ku sasü aghi shi chekea. Eno ku ye da sasü kugha tha chekea. Kungu lo. Ashila, kungu la, ashila, azla. Ekeu ghi ighi na the. Lotemi ko yeve thalmonanye. Tilena ningu ye, Alhou sasü kugha thana, aye kunchana, amlo bepde kuno, hi ghane. Ito no, ikhave kitna mo kichimi le minju, ile minju nai, nong lotemi ko nam tamlai. Timi küxü ngo hipau Ampeu no ghi, eno ngo anglo hipau no, ashaghi ilovekeu, apighi ilovekeu, aithu ilovekeu, angshu ilovekeu, aghache ilovekeu, aloku ilovekeu, ketsünengu ilovekeu ghi. Tipau no ye kümsüpüzü no, ishi ningu Christian cheni, Catholic cheni, kungu lo wungimi cheni, pu tipa sasü kata ne ilope pai. Tipa shala atsa khul keu, headhunters. Tipau lono, ighina phe, aicheda phe. Tipau lono ga thashi püzü, ningu Christian cheni hi, ighani ningu kungu lo wungimi kebila. Alo sasü, shi ningu no ga thakeu pa, kimi kümza kumanke. Iti ningu no shi, centenary no ga thanya keu ya. Thepiu tsala ghi, momu theptsa bani ma hai bo bani tipau ningu kugha thama senki. Iba lo ngo timi tomo togami no kugha tha ala ilo vai. Daniel eno Abednego, Meshach, Shadrach, pano bidi, already kimi lo thani. Inami egla Babylon lo, inami egla. Ighono, timi tiri jei. Asale, million ngolono, ani kuchoni pano bidi kishabe. Akau, kola aye, peni shi peni yono. Ke pano kisha ke o kila. Aru kibe, alo kibe, kiba ke pesna kuhu be. Alo kitsa kirithi, kiba ki ngo biza aru kibe, alo kibe ke kuhu be yono. Panongu pelono ghi akükakilo sawa khatha püzü no achuku kükami chekeu chokumzü, chokumzü pukela. Toka chopu sawa kemu. Pano kütsü no pikeu no, nye hi abe pu shamo. Nye azüni pelo, kü yezü, khathi khaghi agha ye tipau no, ni choto no, ipo ko ye ne ki khemuchi khimo, chumo, chumo. Kuchono atsala chighi pulapu o kuhu kelo kila. Timi tiji chehi gholo pano bidi shaji kivi. Yo gholo chighi gholo kivi, achi khibi shive. Le Ampeu shaji wa achi khive. Ya, lo pano gholo ne, pano tu gholo lo ngwa ne. Tala pesna, agha khu kütütala, akau sala kau sha ye pela kikelo kile tari, timi na anye shivi püzü pano pesna. Akükau Nebuchadnezzar wu azo shipe süna. Aphurin tala bla shipe süna, tipaya khala. Agha khua khanam ko tim kamtsu. Ai hekeu lo kela, afu ko ya keu lo kela, ikhi pishi khona, mlan ki shei. Ajo Nebuchadnezzar akau lo mlan ki shei, statue, kinen tsau. Pana kütsüna binye, ni lho anje, ni lho sasü kha thabanje. Aya za kütobanje, ne kitka mani, chipka mani, chumzu mani, chomzu mani, buka mani, miki mani, khishi mani, jaku mani, anyechu mani, pipsa mani, thayra mani, alanya mani. Alo zlaku aji bikana delegation ke thono. Ye ne ki munom na kyu he, pana ku to khe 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 kusho na ba nam no. India me ite Ram temple la Ram shi sibzü mlan de shi ke ki to kyu. Ki pana tulim ikna me. Ne ni pha le sha na mo ne. Au nom na kyu. Ar loi poko kitkeshi bhipam loyem la mo. Na gra thavai. Ye, thile ki bishagat namu. Akau na khuideve püzü na. Otho zinna kasa na ani shipüzü na. Hipala. Imem the burning furnace heaven. Ani otho zini alau. Shugho pike püzü na tipau lo tsügha na süle kela, pano thü tsügha na süke qoye timi tipau qoye lo, mkhum na shi ani kite shi kite kim, pano kütsü ye, lilo keu ne ta gha ra la lo the. Ipüzü itaghi, akau na pishi pu chuka pu pishi pu lo ni keu lo kela. Oi, itaghi pano thü na süke na kishe na pano bidi jake pu a bidi ya Alhou to ane. Yes. Checheke. Akau no ipaqo politics haipeghi lo kuno kuno atheshi püzü no, kühakha shi püzü no, miki püzü no. Alhou kimi pano thepesü no anme pesü kina kipaqo. Alimi, alagha, akichiu akeu ashangma polem chopu sagana. Pitili vile. Ishemzi ipana kutsi saipeghi kala kula. Zunguri kela. Amchi khom na mo. Asam gapa mo. O Bible na bangeni ni kya mo gini. Yani. Ya ningu no amche shana baye. Ni no kha keu lhoi ba sa tsü kha the tsü ni ngwa the ya chilo. Centenary ambe akhe de lo ni ya. Kile mo pukama. Kile mo mikima. Kile mo chumzuma. Kile mo shomzuma. Akiti hokla kile mo nya shikar shuma. Nya kile mo licheli shuma. Kile mo akwa bezma be kha thashma sa. Gha thaki bukto mani, nye hemko. Ya, nda khashepti tani ni mye, ki khiba ko gha jengila kusho hu kanye bi kumsang thamu gha thanki yetla chepike. Akhipiye. Sada ya khaniya, pan ya tiz ya dalap ya. Ni pro jak thakla, ni pro chushak thakla. Ye ningu ye, ningu ye alo sasü kha thamla pi, ningu ampe khishim pi. Ningu, cho, kitkeshi phigit baba, ni final apikela, mutom shika api, ala kimde apike. O bukam ki, chumzü shomzü, akini shimo, akolomo, hibaga cho bu ningu ye. Ampe kheshiva akemo ningu gospel alo tsa chimla pi, ine pinki ye. Ene ningu ye, iküxü ye, ene ikibo ye. Ni phaina ye mission field aphe. Missionary no phulo puma sa phe. Alo tsa no phulo pima sa ne. No kibo lo ilo ma sa ne. Hipaqo pikhe shi pikhe ake thakla ye. Ayeza kimka. Kukutom gamna mlebe sen gamna mo ne kilemu. Ithanjemo, ni kupuri ithanjemo. Jacob, Rachel, Leah, ipaqo no Joseph Benjamin alo sasü kha thakzü. Ya ki ya kai ni nguno agzala chekila gila, pana nguno, alo hai debe ki ono, ampe. Atsala lho pitila no, o Israel ke wa gyu to min ju shae. Ikemo pana nguno alo hai debe. Ye. Ayeza le lo njake. Ipekulu Exodus akedo 20 ajo 1 lono 17 tolo pilo. Ishimoni, ishimoni, ishimoni pi acho pu pikecho. Anong no pikene, pikene. Ishipne. Kitla hipau acho pisimoni. Atsala tsügho lono ni Ampeu no ayeghi, atsütsü azüghi eno tipaqo akeu kümtsü lo ke, ikemu atsala akütsüni lo ino akulo kike. Yehemi. Akütsüni Sunday lo ghi akokilo rüthumla ye te, no ku kütau lo chake te, achichani mo kya. Ishi no khathavelo. Ishi no Centenary ningu yehemi thakeye, atsala akütsüni akulo kini akokilo kuhoni. Alo sasü küpütsa masa. Opungu oza kihu lo, ishamwi no otsa keu yeghi lono ye axushulu penike, apaza kihu hanu axushini cheni nko. Yewe ningu eki ampe lho pungu lho tsokho ni piti khalani. Ye Israel no Alhou Yahweh sasü aghüzü no, mitheo chekhi lono, Canaan le khochekhi ni, Israel le khochekhi lono alo sasü kugha thakeu hipaqo, hipau lono ningu ye, kutomo no Canaan le lumo vini cheni, Israel le lumo vini cheni tono, opo lo za, olo, pukeu lo za, keu lo. Tishano no ye axushini nani, no ye timi ghi khikevilo, no ye shopu zala kevilo, no ye puka kevilo, no ye akimki lono kütami ungu kevilo, no ye kütami keu luju mne kevilo, momu kütami nipu, pa kemi, pa tsaku, pau kadaha, momu pau kiu aghi pinamu ju mne kevilo, ju mne kevilo no kutomo axushi mave. Ye achukhu akusho ghi akighini shimo keu chukhu hipaqo vecheo no ningu ye axushi maveni. iu phone lani. Ithiküzü, akashene itsüpu ke, nyegha miu block lo. Ike nye phone te pegamo nye pinheva ke, kuha kela tsüqi pinheve chenge. Ike, chukumshom hipaqo chukeu, tiz tala ku hipaqo chukeu. Ashokeu hipaqo ye. Nyachuku memorial na kemu. First prize na death akithi. Second prize na cancer. Third prize na aküsü lhoksa. Alokutlo sawekeu. O consolation prize na asha Joseph chumlave shomlave pu aveksashi atotomono. Ichei mevekeu ishi paqo nya memory kumo. Ipu asha ko ye contact shimike hospital contact shilo titi hipaqo chuku. Pan dukan kümtsü le shanke. Eno contact shimike hipau lo, contact shimike hospital la gha ye no hipa chai, shivene ni hipa chai, cancer shivene hipa chai, tivene ni hipa chai, hipau, o khili hipa shipsavene ni, o lo shi hipa shipsavene ni, o kiri hipa shipsavene ni, o kive hipa ve pheni tsütavene ni, ishine ni pipa o choku ithune ni shi. O ni gha mihemi, centenary jala ni ngo ma won kyu ye. Bible la thau choku Bible la ne, akhu kuchughi la ne. Minister ghi mele ghi lani, DC, ADC ghi lani, doctor, engineer ghi lani, akim kivi ghi lani, anku kivi ghi lani, aju kivi alo kivi ghi lani, akhu kuchu ghi lani, aka kimi ghi lani, aya kipe ghi lani, toma kümtsü ghi lani, timna heche keu, timna alo che keu, timna alo timna paye. O kümtsü kya chopu ghi lani. Ikemu. Ocho, ningu akighini shi kümla tu akighini cha kümtsü changikemu, Alhou ni niptsa pechemoi, ningu Alhou ni niptsa ki dotsi chemoi. Ya, kuta nina muchomu na Alhou ki ptsa, ikemu Alhou ni niptsa pemu ke ke no kupindia. Akam siko akighini cha keu, mitheni gha keu, kutoko keu, khakha keu ye. Tiri wana lo kemu. Alo no kümtsü na keu keu ole pinya no keu avu pinya ke no na keu avu pinya chopu o tsingi ye Bible la ne. Nye ki dolo Matthew kakulo thani. Bothu bolo no ilo Matthew le cha. Ibzi di pikra ita ide bene. Bothu bolo bene. Yeksip dolo pikra ne beta ide bene. Thaga chopu hilani. Hilani ku ningu kitau phuchene. Ningu government office phuchene, minister MLA phuchene, ikemu thauta pu hilani. Iwana lo kepu, Sentinel, let's get back to the Bible. Let's come back to the Bible. Kimim tsa pichemu kim nyem. Ningu, kimim tsa ba ne kuchona sheshe tani ki kusi. Ye, ningu Bible la ide lo ne. Ike ishi pame khütheli keu kilive keu centenary jelo na amla be deven keu yahen ko. Galatian akido 5 ajo 16 lono piwo kele shikhlanye. Ikemu ino hipani, angu pelo no, nongu sakicheu shi pelo. O yahen ko, angu pelo no, nongu sakicheu shi pelo. Tsala angu kimthe no kasa changma ye, kitami na sachen tono. Tishek mo kya, ni khon ko. Holy Spirit, if not evil spirit. Ye tishek mo kya. Amdau khan shi, kunga ge, gari kina neutral, amdau tono, kunga ya, amdau khan shi. Amiza, amiza, kunga, kunga na shi. Wana sentiment jana nyumo, khakta shilmasa. Ti ti ukdao shinyela. Angu kimteni sa ke penkyo, i lakyu ajo sana S na, na ni sa ke shi penkya. S kela bidala we, ye kumsi kela suro to ma sere ti na sa ye. Nye na ba kya Satan na kange. Cho, Jisü Kristo na ni sa ke ma ye, ye Satan na ni sa ke to no. Alo shikimthi. Cho! Angu pelo no nongu sakeu shi pelo, eno ashino mnye chekeu ghapche tsükevilo. Sunday avelo ye, Ahughi pesü no, avela shive kümtsü no, alaghi le thu chekeu tipau shikila vai. Agha za khakhau la, tikha lelu sheghi lakeu, akatsu chekeu pesü, ukeu tipau shikila pe nyehemiqo. Nye, ye tiye, kimiyemi no shortcut to hell. Amizü lo unkeu, amizü lo unkeu shopthala. Keno phula tipau shopthala je ke keu to manje ti je kive, chuke chukive. So. Tipaqo. O, ni kha ni gha kurozi je keu la. Yani ti akurozi tipau yoli ke, ni kha ni gha roban shi, shaha babu star apla, yuku mi timangan shi. La. Izu van shi. Itit mo baja kum khuvan shi. Azu van shi, anga van shi. Nkhanga kurozi hamna, azu hamna, chi hamna, chi, ya, mighe pyo ko ani kini ni te, ni khala ni ta, tipaqo mtha kyo, ni ula kila mtha kyo. Ni engineer to se ni ula kila ni ma, kise na, puri kutomo chuma sa, chaha kutomo shama sa kya pyo kili kila che kyo to no. Thogo manu hotolo, o te government high school fila manu hotolo aje kula, kise na nikta puri, nikta ne mamo, malik na kai hotolo ambo ne nikta sala boxi pe khibeni nge. Ye tine ni chuko ni kushaje ke thana, ye na ma tipaqo lo kila khil tsinsi se, ye ne khechana ke bo, hu ye kile na ni common sense. Kimiyemi tsau no common sense sin tsau ye kunje ve thakulu, kümsükulu. Nye ika thile nani. Nye ika ikichikhe. Itize pe tala pe kola kyu tipaqo ya. Ye tipaqo lo picture no junu ma akichikhe mo kesa. Ye ka ye kuna kutsu ka kutsa bi ki pe tha bi pe kiba bi thula ke. Ye ki no jam tana ma. Ashe no jangya, khuna jangya. Ma asha ko kuno jangya, tim no jang kuna. Ku ka pan tana ba ke ono. Ye pe lo ke ithene ve thalin kyu la. Kimiyemi tsau no common sense kyu, common sense is not common to all. Ve thakulu kümsükulu kimchi kulu ye kümtsü rongna khokmo ishi kyu. Ye, ipaqo sasü. Kukhoi khamana ba, gra khamana ba ya amizü. Niu ke. Tanje keu. Ningu shaji gha akirim shingo keu chukuksho pesü nani shaji gha pikeu lo. Ye thile nye kipu thile keu kimo püzü akithi akiniu mchengke. Amizü oke ta akithi akiniu ke. O ningu kuna kona amizü shi püzü na, olo ki püzü na, ni khükang nye dia kura khain, za nye püne miton te timo, te thamo ke. Cholo sen, Thessalonian kakuna ba kim tsini she. Ye nong thile ki mono kushuye chingela pia, lo za na sa ki ni pet ni tsu. Ye pa nong ya bla kanye, pa ne jisip tore kalo, ko tuwa ne ni rapture chine ne. Arona samune ni, ambe khote ni ayi pebu titone daga alo kuma khlo uwe ni. Jisna kyu ni rin jolo kula. Te ona kuto ko bui. Mi theni ghi. Ko jala pi. O, ina ighini kyu pelo no centenary no. Amlo be tene ba ko agam thake, tinne kiba, tinne kire ni kima agam thake, ka thala ga alo ni. Kughengu timi lono mine chekeu ye aghungu no shipeni shikeu lono bidelau ke. Eno aghungu no keu, chinchikeno timi lono mine keu lono bidelau ke. Kughengu hikima ye lakhi no lakhi sasü, kumgho kile cheni eno tipau kikhe nono keu shinchikeno, tipau shipe mone ke. Ye timi bidela ke. Chukevile pa chuni shila. Shokivile pa shoni shila. Ye tiuna ghukuji keu, ye he ghujani bithivelo. Ye he phaminani bithivelo. He bithivenani bi bithivelo. Hipau lo juna ahak sasa ghanani, mghamo keu sanani pi. Ye ni shili imkha jo kakila ghaina, ai, kya chukuna junk food keu kimiyemi tsau no junk food, sin tsau ye, ye mtu mgho chuku ina pagha chuku. Tipaqo ipegha chopu tsakela na. Ningu philo fertility. Akhithi akigho chopu pithile tsüpüzü. Lothemi tomo no. Akheze lo. Lotso lotsini, saje lotso lotsini, atem shimo vai. Ya chuku mseno, iti ya organic ekyu. Pututa utu lono, pututa lono, nna mla khelkyu tipau chu shakyu no, akhu kushung shane, ena huni tipau ghi pamla kike. Alo ye ningu pelo kha peni shikilo pamlo kike. Ampe akhe no mkukto khene pe bothubo. Lono mkutsu ningu da chempu lono hipaqo no pisi ningu le batsa ke. Ye, nye pia ampe akhe no lakhi khike, ningu kha ya lo tiba ke, alo kemke, ampe akhe no mku khima sabi, akirin chan tono. Ikemu nono chumo kepu, shomo kepu, khimo kepu, khipüzü no Alhou, hete keu Alhou sasü kha thamo puno, khipüzü no okyamye, onpiye, chimemi, okyamye, mighimi, kuchuye pe, Alexa shipe, nono. Hamiye, nono, kha püzü no akimi, anpu, chimemi shive kimi ane, akyamye, mighimi shive kimi ane, nono chunzü, kha, kha, khi, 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 chono. Ningu sandi ni ba o to ba kha thama sandi ne. Ikemu, aghungu osa keu shipe aye noye, aye za khola ngo moe. Ye kuna na Alhou ghungu kene pana na ngo aye za me kha ke kwa, ame aye za ke kra o nya amta ke. Olympic kha, osa ki kha, o shithe kha, o kitsi kha ke. Pastor mi baghi kha, achini mi baghi kha, diwan mi, kikami mi, gijam chimi, sakmi mi, tishlo mi baghi kha, nono itiwa ke. O yemi ya iza kha. Ikemu ayeza ye. Gholumo kimi hede kimi lono. Kimi lo aye no, shiche keu ye mtskhei hi anke. Kiptiti tono, shiphi kile keu ne. Kisa kila, juk sakimla, kila kitha. Ajho kümla, atumu, kimthikile keu, anekushu, amlo kighide, aike asala kuphu, kothakile keu, kükha kümla, aichi kupo, shokümzü, züzü zügha küxü. Eno kidoi keu jeliko, eno azü no nongu kütüghü ve ketoi, itaghi nongu kütüghü ani. Kuna kono hipaqo shicheni keno alo yepe ighulu manani. Ili Bible yepe mugimu itaghi akikishe election cheni cho. Cho. Ye. Ipesüno vote lakhi ichipiu Esau. Esau no pa müzü ghenguno akhuna lakhi no Jacob vilo pa meghi je chuvekeu tokeu tsala wo jenne. Sentine kena krakta iba ye ona mukam gha ngini. Daniel na mlama ke ona bongshik la mesi ke tui. Abednego Meshach Shadrach ika statue ajlo mlama ke ona amle mesi ke tui. Ani kushu. Ipa vecheo no, krakta shima sakeu, kutho ma sakeu tsala. Ye ningu zülo akishe wo chenne. Ye hemi ambe khepini vane. Ye ghenguno na amsü kümla mla kile ne. Kutu, kutu, ina kirin nongu küküma, kirin itaghi nongu shoke singe kutu, tawa ke. Ikemu aghungu khati ye Alhou lono irikeu ke. Alhou no irikeu kikimiye. Alo tiqe, alo kive, kya kuloi, kutu kuloi, palo kutole keu ye. Kumkumoi. Alo keu, akivi, pichepe kulu, pukhepe kulu, kutu kulu, küsükhe kulu, mütsaibu keu. Eno, hito ke kosho, ayeza kom kahai. Ye, ye. Ina alo aye kishena timi ye, nyalo mo bikini kya ala tsai. Ito ishin shinanye. Oto ishin shinanye. Ogholo ama ani shinanye. No kakeu iwona zü anga kima hami ghengu ye. Ocho, pu pacheke, ocho, zo pacheke, ocho, sakeu pacheke, alo mghana we, azona we, kughona we na nge pilai. Tito keu kupu Christian mi, khuteve kimi, kilve kimi, ampe, akhe kimi, kimi gha nge shatla. Ye, ye, ono msai. Kuna kono Jisu Kristo, ushiva keno panongu ye timi lo ye no, ngosü mla, ngosü kümla ngo, nye chekeu jeli kümtsü cross ngo, ye tabai, piti bai, Jisu no, kibo pulva tsai. Jisu no Esau no kho pulva tsai, okhine kwa tra punu no pi phele kyo ko no tava ningu no shima. Alhou kimi khevetse ningu no la chuma, ningu no la shoma, ningu no mlama, ningu no khama, ningu no ye tipau shima, hetema vetema, ye kha thava kela, Jisü no pa, aisau no pa cross no, ni khe pa kupu. Khopulva tsai, pa nguno, chukhu pesü no, aji no, khuva tsai, goja lo yeda keu no tipau no, bukimthe, yeda va tsai. Akumo lo ghi lo püzü, akithi ghi pano puluvetsü püzü, ni khinya shikhove tsai. Pano khichile thuve. Eno ningu lo ipeghi püzü no, ino ngu kimithe. Atala chighi lono, ino uvekeu thu achighi lono, nongu lo ngu kimithe puni tina lo go thu nongu sacheneni, nongu lakhi chepeneni, nongu kiche tsüneni. Cho! Eno nongu kütüghü nani, eno apostle lakhi kini kütüghü philolo. Ye Johana ki do kütüghü lo Nicodemus naghi, o cho! Pa ye Sanhedrin lo council lo member ke ambemi ke. Pa ghi baptize shiva ke, shitsam ke, phuitan ke. Timna sa dengi bo. Pa khüla punu kithe mono acheke. Kilimo na acheke. Pa khüla pa centenary shimo na acheke. Pa ngo kükümsü lo kukela lakhi le pikeu ake. Ye ne kishi püzü no. Kha kulu thuna nge kungwa la wona nge. Kutho ne tsüpüzü council member kütami ne ithulvesa yono. Sanhedrin lo kütami member qo ne ithulvesa yono. Kutho ne tsüpüzü sivilo. Ye ne Alhou shikimthi ne she council member chen zü ne thokcho kukha. Alhou kumla lo bo chen ne ga ne, thokcho bu ne ipulu püzü na ne ko ne hola ga be shinu na ga püzü na ne. Iti lana Alhou kumla la, akho kumla la khütsü si igla ke. Iti ne ku shi ke pa ne la pun ki the. Ke pa ne ka ba ke ne kungwa la wol ne ke mo ke. He Jisü no pe, o, no pun ki the masani. No ye khüto lhok the kile masani. Alhou kimthe lono, no pitile masani. Awu no, no pitile masani püzü. No ye hino tha ki keshi mo kyu. I sasü, Alhou sasü, Jisü sasü, kha ta le püzü. No ye. Asha ngore o kha ku kungwa la wo ki pa no ki pa kha ku no pa na no ku ka, no ko no ma ta pu. Kungwa la wo masani, sasü wo masani. Ye le menye ala ye shenya kun de lo tso lo tsin cha zin ye kala council member shi riva le. Wo nya ni pro president shiva chairman shi riva pe wo. Union la ge women la youth la children a to plan to in planning board to yalan de chairman shi ne riva pe ye kishen nya tho to ye asam baba pu. Ahu ghi la wa pu kishen nya tin aza pori lo nya. O, Nicodemus ti pa pa mo. Kemo Alhou ngu kimi theu lono, Alhou ngu lono punu kithe masa keu tipa ve pushane. Kha kula ve pushane, kunga mula unju, mütsümi shene masane. O shikimthe no o shol mo ke, ishi center shi mo ke nya. Ishi nya, kha kulu thunan je ke. Nya kim khizi thunan je, nya khizi thunan je. Nya shi kipi thunan je. Nya kükümgha ve president je ke na we. Nicodemus no Jisü sasü ye küpütsa. Kuna kono Jisü Kristo Jisü shiva keno panongu ye timi lo ayelo ngusü kümla ngo mine che keu jeli kümtsü cross lono pithiva. Ningu no aghungu lono xücheghi aye, aghungu lono checheni lolo. Ningu kheze moni, momu lakhi moni, lakhi no lakhi khuptho moni, momu lakhi no lakhi juba ne shi moni lolo. Ye, aghungu no sacheu ve ye, ni kibolo. Cho, centenary lono itaghi, jubilee lono itaghi, o ye hilo, doctor, doctor to mane, kimi ta doctor peglo, engineer to mane, kimi ta engineer to mane peglo, IAS officer to mane peglo, NPC lo to mane peglo, UPSC lo to mane peglo, JAC lo to mane peglo. Sim sakpem, Nagam sakpem, Indiam sakpem, itaghi ipeglo, kükümgha ipeglo. Ye kütami ve chon mo, bo o ve chon no. Nono kilive keu, nono amla ve keve keu, nono alo sasü, kha thak shipüzü no. Kha khatapüzü no. Nye nguna thaye ine shi chekeu, ina mla chekeu, no mkamgha, nimgha pi chekeu chekeu. Ye amla kilive Jisü khan keu ba. A khashi keu, a gho shi keu. Optsa khimla keu, axu kili de. Tipaqo chopu, lakhiu no kümla kecho. Aghungu khathi kumo ke, ye lakhiu no khathi ke. Akipshi khone. Aje timne. Ishi, nono, okeu David and Solomon lo, leshela akhane chodo ko ajo akhane choking lo lo. Ino yeda, Apeni ke khakta shilvai, katalvai, yehenna. Ampe akhe. O sasü kupochoi keu jela ta. Tomo pshikhe vamthai. Tomo hete vamthai. Tomo akhua kighini khamzü vepuvetsükeu, achine ki vepuvetsükeu. Maya, akighini shimo keu, chukhu kuthe shiphi keu, ado tomo ne thive have chekeu. O, kini kulo kini, angusü küsü cancer. Thive have chekeu, tomo chimo keu, pogho chopu, o kizü shipini vamthai. Nuye, nono khopeni mile phiu ye. Timi lakhi, timi khathani gholo, timi lakhi no alola khaidegha ye. Akhe gholo lakhi, pahave keu. Pusaghi lana pe, kungu mi sasü no alo kivishi lhe chene pe. Amlo ki chene pe. Ishi ampe akhe, yehenna. Pine pine keu hipau lo sü kimi kümtsü mgha pelo. Olo khaidegha pelo, o sasü. Nighi khüpelo te kilena. Alo ngu kimi tena. Iküxü sakyoshi peni, ikübo sakyoshi peni. Eno kungala wenkili kikubo kimi hipa yeghi. Alo tile kimi ye. Keu toi mgha chengkeno, o case no thopshi ni lepke toi, amperso no phulve ke, thok thok no sükhatsü ni pe. Central jail no thok thok sükhatsü peni. Panung no, hima thoshima, tava. Nighi alo lo khükhüna. Jisü Khristo ghungu kimi thena, ni sakyoshi tsüna, ni bo sakyoshi tsüna. Ni eno ni bo ye. Mgha ni pi, khapta shive kilo. Kilema shokhi hipau, kilema kümsüma mono. Atala hipau lo. Sentimental lo tsa chilve keu, khapta shive keu hipau kümsüma bizina. Yehemi, otsa chilve kimi, hili inaghen otsa chilve kimi. Alo ghungu kimi thena, ni ngolo zü. Kunga niu shive keu, eno ni kibo mghan keu, ni khü mghan keu kibo. Alo ghungu kimi the, Jisü Khristo ghungu kimi thena. Ni sasü, yehen sasü, kükümgha centenary shisü, khu wepeni, mgha wepeni ke. Ni persi jela na palo la kümgha tsü peni ke ni khwani. Amen. Alo she, ampelo, atsa, alo tsa chukemi, kümtsü kubo kuno shi, centenary jela na, yeheni, mgha wepeni. Amen. Pulu eno lajo akeu toi, ni sakpeu Reverend Hukha Jimo, Executive Secretary SBAK Nitumon. Nono ighino, o kighini eno Alhou tsa pesü, ni phughilo, aptive veskilo Alhou pelo nighi, okho kibo eno o sakpelo, mgha keu shilpeni kepi, Jubilee kükümgha petsani. Aküpüghü akütsüniu, asho kighini, Ino L Vikato Aya Pastor Khehoi Designated Camp Dimapur. Ni sakpeu ado tsümphi züno ino lakhi ishi akeni kimji, lakhi ishi lajun shani. Akeni kimji küsa jümphi züno. Ino lakhi ishi nipu lakhi kami kümtsü la pin shani. Pulu kemi ye pulu luva kepi aküpülü shani. Mla kemi ye mla pheluva kepi aküpülü shani. Alhou pelo nighi, khije hino, aphu lo tughala lo Jisü ighino, kükümgha shilun kepi ighiva kino. Dongno, kuto kutu no, asü doi pa kolo Jisü lo Alhou sasü kupo shuluva kino. Alhou pelo nighi kümtsü khusho kümgha keu atsüpeni. Eno ino, New Pastor shikimthi akeu ye, alo kivishi ishi ampe akhe Jubilee sasü lo akeu toi. Ampe akhe no mkupungu Jubilee lo ghi. Ni phughi pelo nighi, alo kivishi kükümgha Jubilee shilpeni ke, tipau ghongu nighi inchopu tsüpeni ke, New Pastor shikimthi ani itheye, asho kighini shivesüpeni ke New Pastor kusulani. Ningu kümtsü, kheklo shi ake doi, Alhou no aküpüghü kümtsü tokulu ka pesü, ningu tsükeghono, ningu kümtsü, kümtsü, shikimthi ko ka pesü, Alhou tsü shani, ningu kümtsü ningu alono puthono, aküpüghü shino sana kikini, ighono, amen shini, kümtsü akini shini.